Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uêñ kơ lăn ƀet lăn, lăng kơ čăm gru mơ̆ săp mai khua păn kơ. Organization in UN Munda, please give your thought. And then look together. And then take a picture when we do a choir. Then enjoy. Thank you so much. Give me opportunity to mention about next prayer. Thank you everyone for your attendance here today. My name is Duen Bundap. I am Executive Director of the Dega Central Highland. I am here to represent the Dega Central Highland Organization and Dega people to respect and to thank and love Ned Tayer. In the last 2 years, my board member had connect with Mr. Ned. And conversation continue. He promised us to come to visit Dega people in North Carolina in year 2022. We were expecting him, but we don't know that he was ill. We here today to remember and celebration Mr. Ned because he was a very good man and loved the Furor Army so much more. Mr. Ned had taken a big sacrifice. He was the first journalist foreign went to the jungle who committed to help us to survive. It was July 1992 when he first met with him in our camp. He flew airplane over our camp to monitor and to make sure that where the Furor location was. That was just beginning of his explore when he discovered us. The second time, September 1992, to area of Mondulkiri between Koh Nhek. He flew the small airplane, landing somewhere close to our camp. He knew exactly where we were and walked through the camp. I am a Furor soldier, and I was very young at that time. I looked at him in the eye, was walking through the camp, but I could not come close to him and talk to him at that time. I knew he had camera crew to interview my leader, Êpañ Ayun, and Êhin Nie, along with the someone of his other officer who were there to discuss what should do be done and to make decision for us. Ned was asking Mr. Pañ Ayun, "What come to your mind next? Do you want to continue to fight here, or you would go to third country to save your people?" 1 week after that meeting, the United Nations peacekeeping came to protect us from the Vietnam troops who were coming to destroy us. As we know, two battalion Vietnam troops were sent out to the area of Bu Sra and Koh Nhek, which Vietnam troops were trying to capture us. Furor was there, and some of the Vietnam people, a soldier was in with Cambodia soldier in Ênguôl Đê Ê. They dress up, pretend look like Cambodia soldier there. Ned Tayer, his team were very incredible person who were welcome connect with our leader. He requested the United States to give us support and supply to our military to help our troops to defend themselves so we could continue to fight for our freedom. The response to that request was negative. They give us only one condition, to drop our weapon and go to third country. Ned was concerned about who will be the sponsor. And he said, "I am continue to connect with Special Force and the Green Beret to sponsorship. It will be not take that long to answer. The process was there, except the forward to United States. And there were helicopter come to pick us up and take us to Phnom Penh. In October 1992, the State Department and UNHCR came to file the paperwork. One week later, we already got back IOM. We were preparing to come to United States of America. Mr. Ned used his all power, let the world to know that the Dega people were abandoned for a long time. No one there, no one else come to help Dega Fulro. But Mr. Ned opened his heart, rescuing us from the place of danger and to exist Dega people to new way of life. We Dega people have very much respected for him because he is a great man to us. He saved over 400 men and women and children. When we arrived to the USA, Mr. Panh Yun had a health problem and he passed away on November 7, 2007. I established the Dega Central Highland Organization to continue his legacy of his dream and fight for freedom to Dega people in the Central Highland of Vietnam. According to our leader Panh Yun, Colonel Yun, and other leaders said if we had proof that Y Bham Êñuôl was indeed dead, they would consider going to US. But even if to go to another country, our resistance will continue to until we get back the land that belong to us. Yun said, "I don't want to go to free nation." He added, "I want to stay here because this is my battlefield and this is my responsibility." But he had no supply or help from free country. Today, with all my heart, with all my strength, I am calling you to my fellow patriots. Please come together to serve, defend, to protect the Dega people, to restore, safeguard, and monitor, to end it, an inalienable human right of the Dega people and described in the Covenant Declaration of the United Nations and to fight for freedom for our people in the Central Highland of Vietnam. Unite, we stand. Divide, we fall. Thank you for you all. God bless you and God bless Dega people. Thank you. Afternoon, you will hear a mom. His name is Thit Bonya. She represent the woman who live in the jungle. We present the picture and other that she will send, please. Mỹ Bát. And I ask Ha will be interpreter. You can so close whatever. Rin anăp. Djă dŏ anăp. Rin dŏ anăp. Snăn hlâo hĭn kâo lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ khua pô mtô, hĭn anei tơ anai. First of all, I would like to praise God and give thanks to all the pastor that is present today. Snăn khua pô mtô tơ anai lĕ khua pô mtô Slot, rơlê lŏn jih jang drei găt djuê ƀuh ƀô̆ mta tơ anai. Pastor from this church, from Charlotte and from Raleigh that is here today. Snăn kâo lač jăk kơ nhà báo, snăn lŏ dê truh aguah anai, lŏ dê bi mguôp, snăn jing kâo ƀuh wơ̆t tơdah pô tal êlâo ñu đuĕ leh mơ̆ng drei, ƀiădah kâo lač jăk kơ Aê Diê, ñu đuĕ nao lŏn ƀut lăn tao, ăt dôk phŭn jơ̆ng tơngan ñu dôk truh ră anai lač jăk kơ Aê Diê. And thank you to the media people who is here today to honor our friend that have met us in the jungle few years back. Snăn hlâo hĭn kâo čiăng yăl dliê kơ klei hdĭp kâo. Snăn êjai kâo hđeh, kâo dôk 14 thŭn. I would like to tell you the story of my life when I was just 14 years old. Snăn kâo amâo thâo săng ôh, leh anăn êjai kâo hđeh, kâo amâo mâo amĭ ôh, amĭ kâo čiêm kâo, dleh snăk amâo mâo mnơ̆ng čiêm ôh. I was an orphan. I didn't have anything to eat. It was a struggle. Snăn truh kâo prŏng ăt mâo mơh amai adei, amĭ neh. Leh anăn kâo amâo thâo săng ôh, snăn kâo mâo 14 thŭn, snăn kâo đuĕ hlăm dliê. I have an aunt that raised me, and when I was 14 years old, I flee the country to the jungle. Snăn mâo sa čô amai msĕ si amĭ Brin jing ñu thŭn năng đuĕ leh, snăn kâo arăng amâo jum ôh kâo đuĕ, snăn kâo đuĕ yơh amâo thâo săng ôh. So I follow my older sister, Amĭ Brin, because I didn't understand anything. I was just following. Ñu ti anei ñu, amai ñu jing amai. She is here today and she is a sister to me. Snăn jing găn hlăm klei knap dơ̆ng ƀuh lu klei ruă duam, klei dleh, klei ư̆ êpa, klei djăp mta yơh, klei roh gah, klei knap dleh dlan dơ̆ng ƀuh ti anăp ală kâo. Then I understand the struggle, the starving, the sickness that was surround me. I understand what life was. Snăn jing kâo găn lu mta klei truh, ƀiădah kâo mâo Aê Diê ñu ăt dôk kiă kriê kâo. Throughout all the struggle, I know and I trust God and I have God with me. Snăn leh klei truh kơ hlăm čar drei dih pô, dôk kơ čar ala drei dih anăn, đuĕ hriê kơ čar Kur. Following that, we left and went to Phnom Penh. Phnom Penh. Snăn lu klei găn snăn, arăng amâo dưi lŏ lui mniê ôh, jih jang mniê arăng đuĕ leh. They couldn't leave the woman. All the women just left. Snăn jing dôk hjăn kâo arăng lŏ djă ba truh kơ čar Kur. She was the only woman that would follow to Phnom Penh. Hmei mâo dua čô mniê, leh anăn mbĭt hŏng ayŏng Duen ti anei, diñu atăt ba kơ čar Kur anăn. There were two women with Duen. Leh anăn snăn jing ƀuh Aê Diê ñu ăt kiă kriê kâo lu klei truh, kâo găn hlăm, dôk hlăm êning bai jing mâo sa bĭt anôk ayŏng khua snăn diñu dưm đa anôk mă êning bai đa ti anei ti dih snăn jing klei găn truh kơ kâo. The struggle was real, and we survived for food, looking for food, looking for things that we could eat in the jungle. Snăn leh tinăn hlăm thŭn 80 kâo mâo klei lông dlăng. And in the year of 1880, 1980, 1990, 80, 1980. Snăn leh anăn kâo găn hlăm klei lông dlăng hmei mâo êkei pă čô, mniê hmei tlâo. And we were tested by God, and we have four guys and three ladies. Snăn hmei hmư̆ ênai, hmei lač kơ phung êkei anăn hmei lač, anai lah tơhăng dih êa lah hmei lač snăn. We heard a certain noise, and we told the guy, "Hey, there's some weird noise on the other side of the river." Diñu lač mâo ôh, diñu lač kra gơ̆, snăn diñu lač. I said, "No, there's nothing. It's probably just a monkey." Snăn kâo hŏng dŏ amai kâo ñu, hmei nao hưn anăn diñu amâo đăo ôh, arăng koh giê, arăng găn êa. When we went and tell them, they didn't believe us, but somebody had cut a tree and to cross over the river. Snăn anôk hmei dôk anăn ti arăng pia ti hlao êa, snăn tơdah hmei đuĕ ti anei roh, hmei đuĕ ti anei roh, hmei nao kơ anăp, hmei lĕ kơ êa, snăn arăng hriê mơ̆ng tluôn hmei. Where we lived, there was like a corner. If there was water on one side and water on the other side. If we go straight, there was a cliff. So we really didn't have nowhere to run. Snăn amâo thâo bĭt anôk đuĕ ôh. They didn't know where to go. Snăn kâo hŏng dŏ amai kâo Việt Minh mă mă anăn. The Vietnamese government caught me and my sister. Snăn arăng blah lu yơh, phao prŏng, phao điêt amâo thâo bĭt anôk đuĕ ôh, ană kyâo mâo đơ anei. There were guns, there were a lot of people carrying big guns, and there was only one tree that was this big. Snăn sa čô mniê ñu sai gun, ñu bŏk jơ̆ng kngan hmei, ñu amâo thâo lŏ đuĕ ôh. There was a lady that was pregnant and her feet was all swollen and then she couldn't escape. Snăn mâo sa čô êkei ñu đuĕ anăn ñu djŏ krŏng kơ plă jơ̆ng anei, djŏ hluh krŏng krô. And there was a guy, as they were running, they cut into a trap. Snăn hmei dua čô mniê hmei amâo lui ñu ôh. Even though we're women, we didn't leave him behind. Ñu lač đuĕ diih, ñu lač. He had told us to leave him behind. Snăn hmei amâo thâo ƀĭt lăn đuĕ ôh. But we didn't know where to escape. Snăn ana kyâo ñu mâo klei gô, snăn ana kyâo prŏng. This big tree has somehow bended. Snăn ñu ktŭng kâo, kâo ktŭng ñu, ñu ktŭng kâo, ñu ktŭng ñu. We were pulling each other. Snăn ñu lŏ đuĕ kơ anăp phung roh. And then we ran away from our enemy. Snăn kâo dôk hjăn kâo yơh. I was by myself. Snăn dlăng adiê tlam. And waited till the afternoon. Snăn kâo lŏ nao kơ anôk giăm hăng êa. And I went closer to the river. Snăn leh anăn kâo mĭn dah phung roh đuĕ leh wĭt leh. And I thought the enemy has gone. Snăn ñu amâo mâo wĭt ôh. They were still there. Kâo đĭ kơ ana kyâo prŏng. I climbed the tree. Snăn diñu hmư̆ anai kâo. And they heard me. Snăn kâo lŏ kơdâo dôk hlăm ti anôk phŭn kyâo anăn. I jumped down from the tree and just hide behind the tree. Kâo mă hla rơ̆k anăn kâo tlŭm kâo. And I used the leaf that was there to cover myself up. Ñu păt tơjuă kâo. He almost stepped on me. Snăn thâo ƀĭt lăn ôh, đuĕ ôh, knang kơ Aê Diê yơh. All I had was depending on God. Kâo wah lač kơ Aê Diê. I prayed to God. Aê Diê, kngan ih mgang kâo. God, your hand protects me. Siap myang ih, tum dlông ih, anôk kâo đĭ dăp hgăm. Your wings be my hiding place. Mgang kâo Aê Diê. Cover me. Snăn tơ tlam kâo kbiă kơ duah anôk dôk. When afternoon came, I looked for a place to stay. Snăn mâo anôk pum hlăm troh. There was a bush close to a cliff. Snăn anôk êa lip, anôk A river next to it. Amâo thâo lŏ ƀĭt anôk ôh, knang kơ Aê Diê yơh, Aê Diê ti anôk kâo dôk, ih dôk mbĭt hăng kâo. All I have in mind was just praying to God, "Wherever I am, you be with me." Snăn kâo dôk hlăm troh. I stay in a valley Ñu mâo anôk pum. where there is a bush cover it. Kâo mă hla, hla prŏng kâo ngă msĕ si sang hlăm gŭ pum mơ̆n. And I built shelter out of leaves that was there. Snăn kâo dôk mâo sa hruê. I waited till one day. Mâo mnŭ, mnŭ anai, ñu mnŭ, ñu dôk hăng kâo. For a small chicken that was staying with me. Snăn kâo ƀu thâo ôh, kâo lŏ duah dlăng ñu amâo ƀuh ôh. And I couldn't find that chicken. Mâo knŏng sa drei anăn yơh. I only have one. Snăn kâo dôk hjăn kâo, kâo kbiă hlăm anôk kâo dôk hlăm hma anăn. I left my shelter place. Snăn arăng amâo thâo ƀuh kâo ôh. And they couldn't find me. Kâo mă kmŭn. And have cucumber. Snăn arăng amâo thâo ƀuh kâo djă giê, snăn kâo bat, kâo kdŭn tluôn, kâo lăm kru jơ̆ng kâo. And as I was walking, I was hiding my trail, hiding my footstep. Snăn kâo dôk sa mlan. I stayed there for one month. Kâo kbiă lu hruê mơh. And I tried to go around a couple of times. Khua pô mtô, khua phŭn bruă ayŏng Ama Jem ñu duah tlâo bliư̆ diñu tiŏ kahan, diñu ƀu thâo ƀuh kâo ôh. Ama Jem was looking for me, and they were looking for me three times, but they couldn't find me. Snăn kâo mă kmŭn, kâo mă ktơr, kâo ƀuh pui arăng, kâo duñ, kâo kŭč pui leh anăn kâo ăm, kâo mkriêm ƀơ̆ng hlăm sa mlan anăn. There were corns and there were cucumber that I saved for the month, and I made a fireplace to keep me. Snăn leh anăn kâo mă asar kmŭn, nơ̆ng dŏ kâo ƀơ̆ng mnŭ kâo, kâo čiêm ñu. And I have the cucumber seed to feed my little chicken. Snăn ñu dôk hăng kâo, kâo čiăng mă ñu amâo mâo ôh, ƀiădah ñu dôk, kâo dôk čiêm nơ̆ng snei ñu ƀơ̆ng hlăm kngan kâo, ñu ƀơ̆ng hlăm giăm kâo, kâo čiăng mă ñu amâo mâo ôh. Chicken. I couldn't catch the chicken, but if I were to put some seed on my hand, then it will come and have those seed. Snăn jing kâo thâo Aê Diê dôk mbĭt hăng kâo, leh anăn kâo lŏ nao čuă kơ anôk arăng blah anăn, snăn arăng dơr mnuih ti anăn. I went back to where they have the war breakout, and there were people who were buried there. Snăn ñu mâo sa čô mnuih djiê ti anăn leh anăn êmông, êmông anăn ñu kuai, ñu kuai hĕ mnuih anăn. And there was an animal that, there was a tiger that was digging for the body. Snăn leh kâo lŏ nao tal dua, jing leh kâo lŏ nao tal dua, ăt ñu arăng nao dơr ñu ăt ñu lŏ kuai mơh jing. The second time I went, the body also been bird, that birdie also get. Snăn jing pĕt tlam anăn jing hmư̆ yơh nai ñu pĕt anăn leh anăn Êđê tơpia dŏ sĕ si săk anăn ñu liu, liu bi kliu, kliu yơh giăm anôk kơ dôk anăn. When I was sleeping at night, I hear noises from animals, from other things. Snăn jing mông anăn lĕ kâo amâo mâo thâo huĭ ôh, anăn kâo thâo Aê Diê ñu dôk mbĭt hŏng kâo. Leh anăn êjai kâo pĕt mlam, kâo pĕt yang hruê dơ̆ng lĕ kâo pĕt leh yơh. I didn't know what to be scared of. I wasn't scared. I sleep early. Snăn yang hruê anăn msĕ si kriêp yơh, mnuih kâo đĭ tơdlông ana kyâo, ana kyâo ñu mâo msĕ si dŏ ruai, dŏ rơ̆k, dŏ anăn ñu ngă msĕ sang anăn, kơnơ̆ng arăng thâo ƀuh ôh tơgŭ anăn. During the day, I would climb up on a tree, and that tree have, like, a unique, like, a tree house where people couldn't see me from the bottom. Snăn jing kâo dôk tơdlông yang hruê, dôk kăp ana kyâo mlam lŏ kâo pĕt. Kâo kơdŏ, kâo mmuñ hŏng arăng yơh, mlam, kâo amâo mâo hia ôh, mlam, kâo amâo ênguôt ôh. Arăng kơdŏ, kâo kơdŏ mơh, grăp tlam tăm yơh. During the day, I would be up there on the tree. During the night, I would be sleeping or being around, jumping, singing, whatever comes my way. Snăn kâo ƀuh Aê Diê ñu dôk mbĭt hŏng kâo. Snăn êjai kâo pĕt, jing kâo ƀuh Aê Diê ñu amâo mâo lui kâo ôh, snăn. Snăn anei leh anăn lŏ hĭn kâo lač jăk kơ Aê Diê jih jang klei truh kơ kâo Aê Diê kiă kriê. Snăn hlăm mâo 92, snăn hmei mâo khua pô mtô ih hĭn anei jing ñu mâo duah êlan. In the year of 1992, we have our pastor Hin who find a way for us to escape. Snăn lač jăk Aê Diê mĭn mâo klei hơ̆k mơak mơh. And we find joy. Mâo êlan lŏ truh bi kbiă mơ̆ng klei dleh. Because we have find our hope and our way out of struggle. Snăn jing hriê hlăm 92 anăn, mlan 10, kâo dôk anôk kơ anak kâo, mlan 10, snăn amâo mâo pưk sang dôk ôh. In October, I gave birth to my first kid. We didn't have a shelter. Snăn mlan 11 hmei hriê, snăn dŏ ngă ƀao, dŏ gơ̆ luč leh anăn ñu mă rup kâo, êjai kâo dôk guôn ti dêh phiơr. This picture right here is taken by Nate, our friend, who was there, take a picture of us, the first person that we seen, American we seen. Snăn hmei đuĕ hriê kơ čar tui anăn, jing anei rup mă đĭ dêh phiơr. That's a picture that Nate took of us getting on the airplane to come to United States. Snăn jing anei rup khua pô mtô ih hĭn ñu yơh răn hiu ñu mâo sa čô anak êkei ñu djiê. There's a picture of our pastor Hin that have a son but passed away there. Snăn lač jăk kơ Aê Diê jih klei truh snăn amâo mâo ôh mông lŏ dưi dliê. Hlăm thŭn 88 msĕ mơh klei găn kơ kâo. Ƀă anak tal sa anăn ung kâo duah mnơ̆ng ƀơ̆ng huă arăng mnah hĕ ñu. My first son was shot because he was looking for food. Amâo mâo sa mta mnơ̆ng ôh, snăn mâo ayŏng ama Thiêk, amĭ Thiêk anei diñu mâo ao ksu jăm brei anak kâo mrâo sa rkăm. And we have a friend, Amĭ Thiêk, Ma Thiêk, give us a raincoat that could cover my son that was only 1 week old. Snăn kâo lač jăk kơ Aê Diê, snăn hmei dưi truh hĭ 92 anăn, tăt ba hmei truh pơ čar drei tơ anei. 92, we were able to find a way here and take us here. Găp djuê mâo klei mơak, klei mơak mơh, ƀiădah anak kâo truh pơ čar Kur arăng čuh ñu. And when we get to Phnom Penh, my son that passed away get cremated. Snăn lač jăk kơ Aê Diê lu, snăn truh tơ anei anăn lŏ dơr anak kâo, Ai Long anei, khua pô mtô anei, đru. And we brought his ashes here, and when we got here, we burned his ash here. Snăn lač jăk kơ Aê Diê lu, kơ jih jang čar tơ anei lŏ tŭ jum hmei truh mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hmei mâo hĕ čum ao čŭt đa arăng ba dŏ mniê dŏ êkei, hmei čŭt yơh truh tơ anei hmei amâo thâo kral ôh msĕ si phung dôk hlăm klei knap. I would like to thank the American who brought us here, who welcomed us here, give us food to eat, clothes to wear, because we didn't know, didn't understand, don't speak the language. Snăn lač jăk kơ Aê Diê lu sĭt nik tơdah kâo yăl dliê klei hdĭp kâo amâo mâo dŭm gưl kâo găn hlăm pă gưl ƀiădah drei mông drei ƀiă snăn lač jăk Aê Diê kyua klei khăp Aê Diê prŏng. Ñu dôk mbĭt hŏng kâo. My story is very long. Dôk mbĭt jih jang ayŏng amai adei găp djuê đa đa luč leh knŏng hmei hriê anăn ti thu 400 čô. My story is very long, and it would take me a whole day to tell you what I've been through. But since our time is short, all I can say is just thank you for bringing us here. Thank you for welcoming us here. Snăn lač jăk kơ Aê Diê jih jang drei dôk hmư̆ hrăm mbĭt klei ênguôt hŏng kâo, jih jang găp djuê drei đa klei găn, kyua Aê Diê dôk mbĭt drei truh, lač jăk kơ Aê Diê lu. Thank you for your time, and thank you for listening to my story. And God bless everyone. You know, listen to one child was born in the jungle, then seek honor probably 14 years old in America. Hello, Eban. Is he here? Hello, Eban. She been success. Every work she doing in America, she a manager. Her father had a big farm, and the last time, and we had a cucumber, rice, corn, and you went and had a picture, and they take that. Just tell us about summary how you success, your life story in jungle. First of all, thank you for coming. I'm really not good at speaking in front of a lot of people, so when I came here, it was like I was maybe 8 or 9 years old. I don't really remember much about the jungle part, but there's a lot of stuff that I remember when I was younger. It was like just, you know, my parents was farming just to survive, so field, rice field, you know, cucumber and stuff like that, just to get us to survive, to eat, have food. By the time, I think, when we was coming to United States, I was already, like, 8 years old. Only thing I really remember was when we was in a Cambodian camp, and then getting on the helicopter to come to United States. That's pretty much the life I remember in the jungle. But then when I came here, it was hard because we didn't know no English. I don't even know how to spell my name, how to write my name, nothing like that. I had to go to school. It started out already, they put us in the middle school already. We didn't even go to, like, preschool or anything like that. So it took us, my dad was very, very hard on us, like, learning. So it was very hard. But I got through it, went to high school, went to college, but then school wasn't really for me like that. So I just didn't graduate college, and then I started working, which I met a lot of people, and I think that's how I got into learning into, like, management, and I did go to school for business administration, but didn't finish. Then I worked into a restaurant, and then after that, I just became a manager, like store manager. Just after that, learning from different people, from the, you know, whole bunch of the people that's up higher, as they teach me along the way, and, you know, so that's what I've been, that's my life as here. And then recently, last year, I just started my own business. So I just purchased my own store. I have a little mini, it's not big, but some small as a grocery store that I just started. Yes. But that's pretty much it. Like, I just know my dad went through the struggle. He was in the jungle for 17 years, and then he, unfortunately, he passed away 2 years ago during the COVID. And I have, my mom is still here, and I have my siblings and stuff all living all in North Carolina. We are kind of very close, and that's the only life about my dad. I don't really know much of what happened in the jungle, but I know he talks about a lot, like how he ran from the communists and doing all of that fighting during the war, and he went through a lot. When he came here, he had a lot of, you know, issue with his body because he had a lot of, like, gun wound and stuff like that when he was fighting in the jungle and stuff. And then his health, he was sick for a while, but last year, 2 years ago, that's when we lost him, and we wouldn't be here without all the help from everybody else, you know, we are grateful for everything. And as my dad always said, you know, believe in God. He said, "God brought you here." So sometimes my faith is not strong, but I try to listen to what my mom and dad always trying to tell me. So that's pretty much the life I have. I don't really have a long story. Thank you. All these things will be go to, we have informed five, five, five people with five of the community languages. Akâo kơ phung ih la, kơ ih mă djuai ană, tŭng čô đĭ tơ anai, đĭ, Jarai, please come. Follow Jarai, Êđê, please come. Follow Êđê, Bunong, please come. Follow Bunong, Bahnar, please come. And follow Bahnar, Kơho, please come. Tơdah lĕ ih truh tơ anai, kơnơ̆ng ih hưn anăn ih, djuai ană ih, anăn ih, djuai ană ih, anăn ih. And they will say their name. They introduce themselves, name and their tribe. Begin from Jarai. Mă, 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 mă micro. Hưn anăn ih, lĕ anăn djuai ană. Good afternoon. Thank you for all your answers. I think it's very important for us, for all of us. I am Tral Jarai from Pleiku. My name Glenn Ksor. Glenn Ksor. Yeah, Glenn Ksor. Glenn Ksor. Glenn Ksor. Yeah, that's right. Mơ̆ng Jarai hă? Yeah, come on. Second, I am Chris Hia Ksor, Jarai, Pleiku. Yes. Êlâo hĭn kâo lač jăk kơ Aê Diê, snăn hrơi anai kâo ƀuh kâo mâo klei mơak, kơ hrơi jih jang phung djuai ana drei mâo klei mĭn tŭ pŭ mbĭt, anăn rĭm ta ƀuôn ta anai. Anăn kâo ih jŏk mlô, kâo jing pô bi ala kơ djuai ana Dega, lač jăk kơ Aê Diê. Gơ̆p mơ̆ gơ̆p Chuih Pơr, gơ̆p jing Bunong. And my name Chuih Pơr, and Bunong president. Kâo jing Êđê, anăn kâo mĭt pơña, and to my brother who's Mister Phối Tường Đê Suy, anăn kâo Hrĕ čar Mi anai, tơm ƀing sa mơ̆, kơ bini kơ anai, anai, yua ba găp djuai kơ anai, mơ̆ lu kơ anai, mơ̆ mơ̆ dih, mơ̆ mơ̆. Ñu yơh pô ba mai. Ai ñu sĭt nik, ñu mơ̆, duah anăn kơ anai, kơ pô mă bruă, special force phun dô dih. Ƀiădah kâo dŏ krư̆ hlăm anăn. 7 thŭn arăng krư̆, ƀiădah kâo mă bruă CA Mi. Yes, my name is Mĭt Bunya. I am Êđê tribe representative in Ban Mê Thuột. And my past, I've been a special force and also I work with network CIA in Vietnam. And I've been in prison 7 years. By nature here also give me a way, and today I'm here in America. Anăn kâo Ñu Phiu, Kâo jing mă bruă brơi, pơala brơi djuai ania Dêga ƀing ta, jing kâo tơring gah Bahnar. My name is Sim. I am Bahnar representative. Yes. Okay. And Pang Tim Mien, he is the chair, is not here. But I would like to know, the Montagnard community in the United States, we have select our own representative on behalf of the community. And if you are Montagnard not know them, and please come to visit them, and they are your representative for their language. Thank you. Now we ask Brother Rod there. You hear how many, then later on I will be close on this segment. Please welcome Rod. Yes. Did you want to do translation or just speaking? Just speaking. That's right. Yeah. Good morning, everyone. Can you hear me? Reverend Nia? Yes. And to the whole community here, thanks so much for inviting us. I am Rob Thayer, the brother of Nate. Nate would have loved to have seen this, and he would have loved to have been here with you in person today. Deep thanks to Reverend Nia and to the Montagnard community here. This is your event, and we're honored to be here to support you on behalf of Nate's family. Thanks also to Peter McGuire and many others who helped organize the event. And good to see some old friends here. We're all here because we love Nate, or because his life in some way had some special impact on us. Sometimes, after someone dies, it feels almost like they're more present than they were before, and I feel that way here today with you, with Nate. Nate never wanted to be at a desk. He tried a desk job once, working for the state of Massachusetts, and it didn't last very long. He used to say that he tried to be a bureaucrat and he failed. Nate's office was Mondulkiri. In northeast Cambodia with Reverend Nia and with the FULRO fighters and their families. Nate's office was on the Thai-Cambodian border, where he crossed into Cambodia with resistance fighters many times during the Civil War in the 1980s. Nate's office was here in Greensboro. I had dinner with Reverend Nia on Friday, and I know that Nate came here to Greensboro in 92, 93. Nate's office was in Anlong Veng, where he met the Khmer Rouge dictator Pol Pot. Nate's office was wherever there were people to connect with who had a story that needed to be told. Nate didn't just write his stories, Nate lived the stories that he wrote about. Nate and I spent a lot of time together during his final months in his place in Cape Cod, and we talked about our shared experiences over the years, our early childhood in Asia, living in Boston in the 1970s, on the Thai-Cambodian border during the 1980s, and then in Cambodia together during the 1990s, and back here in the US in recent years. Nate suffered through a lot of health issues over the years, as most of you know. He survived malaria, hepatitis, a landmine injury, strokes. And yes, he suffered from living life too hard sometimes, playing hard as well as working hard, but he always seemed to survive all of his ailments. And I used to tell Nate that he had nine lives, but I never knew whether he was on number 7 or number 8 or number 9. Nate did not want to die. He was afraid of dying. And he fought hard to survive until his last moments. And in his last weeks, he was rebelling against all medical assistance. He refused to see his doctors. He wouldn't go to the hospital. He stopped taking all of his medications for many weeks. They gave him a wheelchair. Some of you have heard this story. And he told me that he took that wheelchair to the ocean. He walked to the end of a pier, and he threw that wheelchair in the Atlantic. He threw that wheelchair in the Atlantic Ocean. Maybe that was his last act of defiance. The last time I was with Nate was on New Year's Day, January 1. When I said goodbye to him that day to return to Washington, D.C., he told me that he might not see me again because he said he had only a couple of days left. And I had heard that before, but 2 days later, 2 days later, on January 3rd, Nate died. Farewell, Nate. Thanks again so much to Reverend Nia and to all of you for sharing this moment with us. Thank you. Brother and sister, I will wrap up center. And I would like my people hear my voice in Êđê and Mnông, and I ask Sandra will be speaking English. But I put everything on the screen. I will not preach, only read. Please. After this, we have a lunch together downstairs. And probably about, you know, 45 minutes for the camera person want to eat. Then they've been selected who people, whoever have interviewed by them, please come back here in the sanctuary. Then other, you can go home. Hăng bruă sang Aê Diê, anak čư̆ čhiăng đaŏ Krist kơ USA, lač jăk kơ jih jang khua pô mtô, khua mua, kâo mpŭ kơ ayŏng khua kâo Budak Subong, leh anăn ñu jing khua pô mtô dôk mbĭt hŏng kâo lăm lĕ kjuh thŭn, kâo ayŏng brei kơ gŭ dơ̆ng. And that part that I introduced my brother Budak Subong, one pastor with me in the jungle. And also you see the one picture on the wall, the Pastor Hajao. Today he come, he want to be come, but so sorry he have a funeral service from his member that he cannot be here. Then, lač jăk kơ phung sang kơnơ̆ng bruă, phung Đêga drei, lač jăk kơ jih jang phung sang Aê Diê, phung kơnơ̆ng bruă mdê mdê, lač bi mni lač jăk kơ diih, lač jăk kơ găp djuê Nate Thayer, lač jih jang ƀing găp dưi hriê hŏng hruê anei. On behalf of the United Montagnard Christian Church in America, I would like to welcome the Dega Nations Council and the Dega Central Highland Organization for joining us today to celebrate the life of Montagnard Savior Nate Thayer. The first, tal êlâo hĭn čiăng lač jăk kơ phung đru kơ bruă mkŏ mjing, Peter McGuire, Fenton Robin, đru drei, klei mkŏ mkra dơr kơ Nate Talbot Thayer hruê anei, lač jăk kơ Sarah Kham Sui Thun, kơ ñu pioh jih jang hră kơ klei yăl dliê kơ djuê ana drei, leh anăn kčĕ kơ êpul djuê ana drei, leh lač jăk kơ Jenny, pô mkra phim, tuôm nao kơ drei lŏ bi dliê ti ñu ti anei. First, I would like to thank Peter McGuire's Fainting Robin for Nate Thayer's memorial today. Sarah Colm, who has been a great friend to the Montagnards for many, many years, and my old friend Cheney, the filmmaker, who came to the jungle and documented our survival. Especially lač jăk kơ VOA Khmer mơ̆ng Washington DC, diñu lŏ ba wĭt jih jang klei anei kơ, thank you, special media from VOA Khmer and Washington DC in the record today as well. Lač jăk kơ Rob Thayer, the old member, Thayer family, friend, and who are today. Thank you for all honor guests and sharing your time and your love for Nate Thayer and anak Đêga coming today. Snăn lač jăk kơ Nate Thayer leh tŭ drông leh ƀing găp kơ djuê ana ayŏng adei ñu pô ti truh kơ drei hruê anei. Gơ̆p lŏ weh mă Rob Linda, jadi mă lĕ mơ̆, ong mon păng, Jing met Yang mă tăt mơhai mơhai năl an. With this together scripture, who is Nate picture in the Bible reflects? I ask you together with us stand up. Akâo kơ jih jang tơgŭ dơ̆ng, tơ ih tui kơtuai lăng hlơi Nate ñu jing hlăm hrŏm hră Klei Aê Diê Blŭ, Luk kơdrêč 10, êlan 25, 37. I would like to read in English whole on that. Go ahead with English. On one occasion, an expert in the law stood up to the test of Jesus. "Teacher," he asked, "what must I do to inherit eternal life?" "What is written in the law?" he replied. "How do you read it?" He answered, "Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as yourself." "You have answered correctly," Jesus replied. "Do this, and you will live." 29. Next screen. But he wanted to justify himself, so he asked Jesus, "And who is my neighbor?" In reply, Jesus said, "A man was going down from Jerusalem to Jericho when he was attacked by robbers. They stripped him of his clothes, beat him, and went away, leaving him half dead. A priest happened to be going down the same road, and when he saw the man, he passed by on the other side. So too a Levite, when he came to the place and saw him, passed by on the other side. But a Samaritan, as he traveled, came where the man was, and when he saw him, he took pity on him. He went to him and bandaged his wounds, pouring on oil and wine. Then he put the man on his own donkey, brought him to an inn, and took care of him. The next day he took out 2 denarii and gave them to the innkeeper. "Look after him," he said, "and when I return, I will reimburse you for any extra expense you may have." "Which of these three do you think was a neighbor to the man who fell into the hands of the robbers?" The expert in the law replied, "The one who had mercy on him." Jesus told him, "Go and do likewise." Nĕ anai sa čô khua plei bhiăn kơgŭ, laih anŭn lông dlăng Yêsu laih anŭn: Ơ Nai, ya kâo srăng ngă čang dưi hơdip hlŏng lar? Yêsu laĭ kơ ñu: Ya čih laih hlăm klei bhiăn, ya klei ih ƀuh hlăm klei bhiăn? Ñu lŏ wĭt laĭ: Brơi ih khăp kơ Khua Yang Aê Diê ih hŏng jih ai tiê, hŏng jih bơngăt, hŏng jih klei kơtang, laih anŭn hŏng jih klei mĭn, laih anŭn khăp kơ pô riêng gah ih msĕ si ih pô. Yêsu laĭ: Kơgŭ ih, lŏ wĭt laĭ: Djŏ laih, ngă snăn, laih anŭn jih jang srăng hơdip. Ƀiădah ñu čiăng bi kpă ñu pô, snăn laĭ kơ Yêsu: Hlơi jing pô riêng gah kâo? Yêsu lŏ wĭt laĭ kơ sa čô êkei mơ̆ng ƀuôn Yêrusalem, sa čô phung kơnĕ čăm phung anăn tŏh mă hĕ čhiăm ao gơ̆, čăm gơ̆ tơl djiê huăt laih anŭn đuaĭ nao. Mâo sa čô khua ngă yang êbat ti êlan ñu. Tơdah ñu ƀuh gơ̆, ñu đuaĭ nah dih êlan. Laih anŭn msĕ mơh, mâo sa čô Lêwi, laih anŭn ñu truh ti anôk anăn ƀuh gơ̆, laih anŭn weh đuaĭ mơ̆ng nah dih êlan. Ƀiădah mâo sa čô Samari, diñu truh kơ anôk anăn, dôk ti anăn, tơdah ñu ƀuh gơ̆, ñu mâo klei pap. Ñu nao kơ gơ̆ laih anŭn păn anôk êka, trôč ia boh ôliv, laih ti anôk hŏng ia kpiê, laih anŭn ñu brơi đĭ aseh ñu pô, laih anŭn atăt gơ̆ nao kơ sang jưh, laih anŭn sa čô êkei tlĕ, pô kiă sang jưh, laih anŭn răng kriê gơ̆. Aguah mgi ñu lŏ ba 2.000 prăk, laih anŭn brơi kơ khua sang jưh jih, laih anŭn ya ih srăng bi liê bĕ hĭn, kâo srăng lŏ tla kơ ih. Snăn hlăm klei phung tlâo čô anai, hlơi jing pô riêng gah khăp kơ êkei kơnĕ anŭn, khăp kơ hŏng êkei tuôm hŏng pô kơnĕ anŭn lĕ? Khua hlăm klei bhiăn lŏ wĭt laĭ: Pô bi êdah laih klei pap kơ gơ̆ yơh. Laih anŭn Yêsu laĭ kơ ñu: Nao bĕ, laih anŭn gơ̆ msĕ. And the law said, "The one who had mercy in him." Jesus told him, "Go and do likewise." Hrơi tal sa, kâo pi tôm hăng Nate, thâo ƀơ̆t anai, tơ anŭn, snăn ñu hriê, lŏn anai ƀĭt hăng UN tôm, lŏn mơi ti drei FULRO, ti Konyak, trông čhai kơ bruă kơ anăp. Lŏn anŭn hlăm 17 thŭn dơ̆ng mơ̆n, snăn mlan 3, lŏn hrơi 10, kơ anŭn hrơi 11, hrơi 27, 92, hmei kơbiă mơ̆ng Hiu Rưng, ti Kơmrơ̆ng, ti Việt Nam, lŏn anŭn čar Kur, lŏn anŭn hmâo tlâo blư̆ Nate Thayer plăk wĭt, lŏn anŭn čuă hmei hlăm dê, lŏn sa blư̆ ñu jak mbĭt hăng kâo, mbĭt hăng Jenny, pô mkra hăng klei film. Please be seated. Thank you. I first met Nate Thayer in May of 1992 when he came with a UN delegation to our furlough camp in Konyak District, Cambodia, to discuss our future. For 17 years, from March 10th, 1975 to November 27th, 1992, we had lived in exile in the forest that borders Cambodia and Vietnam. Nate returned to our camp two more times, once by himself and once with filmmaker Cheney. I am eternally grateful to them for making a documentary film about our last days in Cambodia before 398 of us came to America. Hlăm tlâo blư̆ Nate nao kơ hmei hmâo klei yăl dliê, hlei anak Đêga, laih anŭn klei bhiăn hơdip mơda, klei đaŏ kơ Aê Diê, wăt kơ bruă kơđi čar, laih anŭn ya klei čang rơmang kơ anăp, lĕ kâo yăl dliê kơ Nate, kơ phung Aê Diê riu yang, iâu yang tơdah digơ̆ ruă duăm, digơ̆ riu yang, laih anŭn Aê Diê pô thiê, Aê Diê pô brei digơ̆ iâu, laih anŭn yang jhat, akâo arăng bi mdjiê, đa ŭn mơnŭ, mơnŭ kô̆, ŭn kô̆, kơbao kô̆, tui si klei yang ñu čuăn. During these trips, Nate and I had many deep conversations about Montagnard traditions, our history, our belief in God, and our political past and future. I told Nate about how my ancestors prayed to the spirits when they were ill, the Lord Provider, the God who makes, and how they offered them the blood of white chickens, pigs, or cows, depending on what the evil spirit requested. Ăt kâo yăl dliê kơ ñu thŭn 1800, hmâo phung mơ̆ng čar Prăng rai ba klei đaŏ Katolik, laih anŭn thŭn 1972, mơ̆ng čar Amêrik, khua pô mtô Gordon Smith ba klei đaŏ klei mrâo mrang jăk, laih anŭn kŏ mjing sang êa drao, mdrao kơ phung djŏ phung ti Ƀuôn Thuôt, laih anŭn phung anak čư̆ čhiăng Đêga lŏ wĭt đaŏ kơ Yang Krist tui si klei ngă yang hơđăp hŏng êrah hlô mnơ̆ng, laih anŭn hŏng êrah Yang Yêsu Krist dưi bi mtlaih pap brei kơ klei mnuih soh ti lăn ala. I told him about the French missionaries who came to Vietnam's Kon Tum province in the 1800s and established a Catholic church. I told him about Reverend Gordon Lora Smith, who established an evangelical church and Christian clinic to treat Hansen's disease in Buon Ma Thuột. We talked about the Montagnard conversion to Christianity and how God replaced the blood of the animals we once sacrificed with the blood of his son Jesus, who died for mankind's sins. Boh nik, Nate ñu čang thâo săng kơ hlei anak Đêga, hlei pul kô̆ FULRO, krŭ kơdơ̆ng, kâo yăl dliê kơ khua păn kŏ Abraham Emanuel ñu mơak, čang thâo săng wăt kơ klei ƀuăn mơ̆ng ƀuôn sang mơ̆ng dua kơnuk kơna Prăng hŏng ƀuôn sang Đêga. I apologize, my eye. I walk back. Yeah. Laih anŭn Amêrik ƀuăn ba, bruă ƀuăn dŏ plăk wĭt đru mơnuih ƀuôn sang ala kơngư Đêga. Kâo yăl dliê kơ klei kơnap 17 thŭn hơdip hlăm kơmrơ̆ng dông, klei kơdơ̆ng blah hŏng phung roh klin Yuăn, laih anŭn klei čang rơmang kơ khua Mil Čhil Mrâo, srăng bi msĭt klei ƀuăn ba klei ngê msĕ si diñu ƀuăn laih lŏ wĭt ti thŭn 1975. Most of all, Nate wanted to know about the Montagnards and Furlo's political history. I told him about our impressive leader, Y Bham Ênuôl, and how France and the United States both promised us the return of our homeland in the Central Highlands. I described our lonely 17-year struggle against the Vietnamese communists. I told him that we were waiting for our news of our leaders and the Americans to return with the support they had promised us in 1975. Kơnăl tuč, Nate hưn tơlơi mrâo kơ Fulro, phung kahan amâo wơr bĭt, msĕ si Apollo đĭ nao kơ mlan, lŏ mơnah pui kơtơ̆ng tal dua. Jih sa mlam kâo hơdơr Nate hŏng kâo hlăm êdeh phiơr đĭ hriê kơ čar Mi, Nate jing msĕ si dĭng buăl Aê Diê mơĭt hriê kơ kâo. Jih jang Đêga drei, tơdah amâo mâo Nate, phung drei amâo dưi truh anăn dôk gŭ ôh ti jhưng hlăm sang Aê Diê anei, hruê anei. Finally, Nate's news stories about Furlo's forgotten army shot into the skyline like the Apollo rocket. Overnight, the world remembered the Montagnards. Soon after, I was sitting on a plane with Nate that was headed to the United States. Nate Thayer was an angel that God sent to me and the Montagnard people. Without him, I do not believe that any of us would be sitting in this church in America today. Kâo čang rơmang mơ̆ng tơlơi bi hơdơr kơ Nate hruê anei. Apollo ti adiê bi hơdơr kơ Washington DC, hlôi hră S Resolution 369, kơnuk kơna mâo tơlơi thâo sĭt anak Đêga jing pô lăn ti ala kơngư Việt Nam, tuôm săn asei mlei hŏng tơlơi bi blah ngă ti Việt Nam, tŭ tơlơi kơtư̆ juă, djiê tui hluê tơlơi găl tơlơi hơdip, human rights, leh anăn tơlơi ngă jhat kyua tơlơi đaŏ. I hope today's gathering will be a second Apollo shot into the sky that will reach Washington, D.C. For S Resolution 369, the resolution recognizes the contributions of the Montagnard indigenous tribes people of the Central Highlands of Vietnam to the United States Armed Forces during the Vietnam War. It also condemns the ongoing violations of human rights and religious freedoms by the government of the Socialist Republic of Vietnam. The 116th Congress, 2019 through 2020. Kơyua Resolution 369 đru dŏng tơlơi hơdip anak čư̆ čhiăng đaŏ kơ Krist, ƀăng đuaĭ ti Thái Lan, mtlaih kơ phung hlăk ai, čhĭ mjing hlŭn kơ čar tač êngao, brei digơ̆ dưi hriê wĭt hŏng găp djuai ti čar USA. Kơyua čang kơ phung khua mua đe đa mra mrâo dưi thâo săng hơdră čang kơ anăp anak Đêga drei jing ala čang mâo tơlơi đăp ênang, tơlơi jăk mơak, tơlơi phat kđi kpă, leh anăn tơlơi đĭ kyar, mdrŏng sah, msĕ si anak mnuih hơdip ti rŏng lăn ala. Therefore, S Resolution 369 will help save the lives of the Montagnard Christians still in Thailand and the human trafficking of young Montagnards around the world. They should be resettled here in the USA. Therefore, the leaders of the new generation of Montagnard leaders should strive to achieve our dream in the Central Highland of Vietnam. We want peace, happiness, justice, and prosperity for all Dega indigenous people so they can live in freedom. Snăn hruê anei, lač jăk kơ jih jang ih dưi hriê, leh anăn ih pui kơ ih mâo tơlơi jăk jĭn mơ̆ng jih êlan ih ƀat, leh anăn kâo jing sa čô ƀing găp sŭk suôr, mbĭt hŏng Nate Thayer, leh anăn kơ hruê anei, jing hruê drei bi hdơr ñu djiê mdih hlăm mlan 1, hruê tlâo, leh anăn čang kơ ih tơdah ih wĭt, ya dŏ Nate ñu čang êdi kơ djuê ana drei. Tơlơi đăp ênang, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi phat kđi kpă, tơlơi mdrŏng sah, ti anăp drei, ti anăp drei. On behalf of the church, the United Montagnard Christian Church, I really appreciate for everything you come today. Absolutely, in the Nate heart and also in my heart. I believe in your heart as well. What he said, our expectation, the Central Highland indigenous people, peace, happiness, justice for all, and prosperity ahead, all of us. Drei ka truh kơ anôk čah ôh, drei adôk êran. We not reach the goal yet. We still walk to forward together. And I know that, Sarah, you have something. Êlâo kơ tơlơi anăn, I would like, we stand, I will honor of my brother, Cecil, Ralph, I would like. Dr. Sim, he will present this as the Why we have the, what is it, plastic? Because we put this on your head where you go. Please remember that Montagnard. Please remember that we together, we are not reach our goal yet, but peace and happiness, that justice and prosperity ahead of us. And I hope that still an old friend, our Nate, a family will not be here, then we and Nate and you, we are the family for the day. Thank you. Thank you so much. Before we the adjourn, I cannot forget Pastor Jean. He is the one, the leader, spiritual leader, that he lead us from the life, the same thing, and the spiritual church together. Pastor, can you come and pray for the blessing? Does this work? No, other one. Gotta turn it on though. Gotta turn it on. Wow, I never met Nate, but I've seen his fingerprints. I just came back from Mondulkiri, and I toured through the villages there, and I met with pastors, and I sat down and talked with them, and the work that they're going through now, building their own churches by themselves without any funds. Many of these churches are running 700 or more people. And it's just an awesome work to see. And I didn't know why God was sending me there, and I didn't know why the Lord was sending me here today, but I sure have learned a lot. And I believe this. I believe the greatest thing that happens to any of us is that when we come to the end of our life, others will look back and say, "Man, this world is better because they were here." And so I've heard that testimony today, that this world is better because Nate was here. And his world of journalism, he used it to make a positive difference in people's lives. To God be the glory for that. Those of you that joined with him, we appreciate that too. No man does it alone. Nobody's an island to themselves. Great work is always done in cooperation with an army around them. And so we are grateful for you guys, Tahini and Dwayne, these men that were in the jungle. May God take the remaining years of your ministry and instill some of those great values into the lives of your young people that they can go on. You see, the true test of every person's life is, will they live on even after they're gone? I want my life to go on, don't you? His did. So thank you. Thank you for letting me be here. Are we saying the blessing for food? No. Yes, benediction, blessing for food. Okay, so we're closing here, but they're starting a meeting downstairs at the table. Amen. Let's go to the Lord in prayer, please. Father God, we want to give you thanks, praise, honor, and glory for loving us the way that you have. Lord, we know that we've gone through struggles, even as we've heard that today. We've gone through some really tough nights, maybe some dark days out in a jungle, but God, you've been there. You brought this group through. And Lord, we give you thanks and praise. We thank you for this man's life who devoted it to a cause and to purpose that was bigger than he was. Thank you for using him. He certainly impacted all these people's lives here today. And God, I know that even beyond this, the walls of this room, he's touched so many more, and we're grateful. God, I pray you'll bless his family, bless all those. Now, Lord, we thank you for letting us have fellowship and food to eat today. I pray you'll bless us now as we eat together in Jesus' name. Amen. We about to eat, right? 1 o'clock, good, hungry. Please do not go home until you get eat. Hrơi anai đến 1 mông, snăn anai pă čăk leh wă hŏ. Snăn đăm rơwet ôh. Now, second, all the camera and what the press or what you want to be interviewed, and go to the meal room and take a eat. I don't want you hungry. And come back here. And who you want to be interviewed by press, and please come back to this sanctuary. And who have no interview, you can go home. Thank you very much. God bless you.